Assalamu alaikum baadiŋolu, ŋa moo bee kontoŋ waatoo niŋ ali kontoŋo la. Ali niŋ ali baadiŋ Malon Suleiman Cham, UDP Kunkujaŋ Political Bureau, n na channeloo to miŋ keta YouTube ti. Bii duŋ ŋa kibaaroo miŋ soto ali ye, wo le mu n baadiŋ maa ti miŋ keta England, n si lamoyi a la, a la kibaaroo to. Then niŋ n bota wo to, ntelu fanaŋ ŋa kumakaŋo miŋ soto jee, n si a lafaa jee, Ala la. Assalamu alaikum, baadiŋ Gambiyankoolu. Ali baadiŋ-maa le ka diyaamu, Ibrahima Diba. N naata le, Suleiman Kamara, NPP, ka wo le jaabi. Ŋa a moyi a be hawhaw la social media platform, a be diyaamu la, a be kuma kuntaŋo bee fo la. A be NPP fondinkewolu dooyaa kaŋ, niŋ kuma ka a fo i ye ne ko ali barakanta ye a bula, ali moo fuuri ye a bula, ali ye finti social media, ali ye taa dookuwo ɲini. Bill Gates ye ɲiŋ ne ke jaŋ, a ye dookuwo le ke, Kenya ye fenkoo le ke. I mean, this guy is an opportunist. Ɲiŋ naata le kabiriŋ moolu be Yaya Jammeh keloo la, daa kaloo be sorondi ɲoo bala le. A be deyiriŋ, a buka feŋ fo, moolu ye mansakundaa faliŋ, i naata, i be dookuwo la, a nuru nuruta naŋ duuma, a keta puppet ti, selfish man, greedy person. A selita, a selita, a selita, fo i ko bii, ate lem Barrow la patiyo NPP, ate lem i la media rep ti. So saayiŋ ate ye moolu minnu tara nuŋ jee, wolu ye wo dookuwolu bee ke, ate ɲaa koto wolu bee mu moo barakantaŋolu le ti. Ate le barakata wolu bee ti. Ate bi naa la le, a ye wolu la platformolu bee soroŋ, a ye wolu bee discredit, a ko wolu mu sadaa daanilaalu le ti, wolu ka taa officeolu le to, ka moolu batandi. Bari ate la haajoo jaarata le saa. I ye a je ɲiŋ moolu ka maa ɲaameŋ. I ye a je le Barrow moolu minnu be a bala i ka maa ɲaameŋ. Niŋ ite la haajoo jaarata, because he want to be so comfortable. Moo maŋ ɲaŋ na ate feŋ fo la ate ma. Ate he want to be comfortable. A lafita tara la in a comfort zone. A ye tara tilimbaliyaa kuwolu la. Ate be baluu la, baluu ɲaa ɲimmaa la. Wo moo doolu a be jutu kaŋ melu la bii, minnu ye a loŋ ko wolu le ye seeloolu teyi, janniŋ ate bi naa la. So wolu bee mu moo barakantaŋolu le ti. Ali ye a je le ɲinnu ka maa ɲaameŋ. Wo le naŋ ka a fo i ye ko duwa daajikoo le be i la. A ko cyber bullying, a be wo le kele kaŋ. Well, kabiriŋ bii maŋ sii, i ye feŋ fo ate ma miŋ maŋ diyaa a ye. A maŋ cyber bullying loŋ wo tumoo de. But now he think he's a big man. I mean, he's there, I mean, the same platform with president. A bi taa State House, a bi naa la, you know, a ko wolu moolu ka sadaa dendikoolu le faŋo duŋ. A be diyaamu kaŋ with so much of a disrespect. You know, ka wo moolu jindi ka i dooyaa. I mean, a maŋ even courtesy faŋ soto to speak with kindness, with discipline. Fo a ka a fo ko n jusoo be bo kaŋ. Who the heck are you? Ite mu muŋ ne ti? Ite Suleiman, ite ye muŋ ne dedaa Gambia? Ite ye muŋ ne contribute? Ite ye muŋ ne ke moolu maŋ meŋ ke? I mean, this guy is just big mouth, lousy person, ungrateful man. A ka jutu wo moolu melu la, of course, wolu le be kuwo bee ke kaŋ nuŋ jee. I be jutu la wolu la dookuwo la ɲaa wo ɲaa, ka a fo ko wolu ka taa officeolu le to. Because NPP bee mu wo le ti anyway. Jumaa le fisiyaata jumaa ti NPP? Starting from the president. Anyway. Ate faŋo ye a dogo, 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 fo a selita santo. Bii a be jutu kaŋ moolu bee la president. Ate faŋo muŋ ne to, muŋ ne be a bulu nuŋ? A ye muŋ ne soto nuŋ? N ko moolu le ye a ke president ti jee. A ko ate ye wo moolu le bayi. So ate naata sii, A ye moo doolu naati naŋ jee minnu ye a loŋ ko wolu maŋ feŋ contribute. Niŋ wo doolu maŋ taa sadaalu daani, i be muŋ ne ke la? Ite Suleiman, i bi naa la jaŋ. Niŋ a diyaata i ye, i ye ali la medialu soroŋ. But stop looking down onto people. Stop castigating people. Ite faŋo joŋ daajikoo le be ite faŋo la. Anyway, ŋa a moyi i be a fo ko Jaloo la Hakotu, a ye feŋ ke feŋ. NPP, jumaa le fisiyaata jumaa ti jee? Ite bi naa la jaŋ, i be jumaa le dooyaa? Ite faŋo, you find your way all the way up to the top of the mountain, by the way. Dogo, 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 fo i silata jee. Saayiŋ i ko feŋ maŋ feŋ fele, ite be medialu bee soroŋ na le. Cyberbullying. When did you know about this cyberbullying? Just because ite now you are comfortable. I maŋ lafi feŋ ye fo ite ma. Ite, you are, in fact, i la problemoo mu miŋ ti, i maŋ i faŋo le loŋ. Wo le mu i la problemoo ti, by the way. Jumaa le fisiyaata jumaa ti NPP? A ko moo doolu ye daaniroo ke fo i ɲaadaalu bee finta, niŋ moolu ye i je, i ka bori i la le, and all this. Ite ka muŋ ne dookuu? Niŋ a maŋ ke joŋyaa ti NPP. Ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. Ɲiŋ ne mu NPP nkoolu la jikoo ti de. Niŋ miŋ ye kuumaa je doroŋ, a ye a start ka dutu doolu la, ka doolu la haajoo tiɲaa, ka doolu doro, ka i semboo jaayi doolu kaŋ. Moolu be a support la wo kaŋ. This is your attitude anyway. Bii le i be Barrow Media Empowerment, bii le i be la cyberbullying fo la jaŋ. Bii le i ye a loŋ ko they do cyberbullying. When they start talking about your dirty attitude, your ungratefulness, your lack of discipline, lack of ethics, lack of moral. Atelu, ali maŋ feŋ je foloo. Ali maŋ feŋ je foloo. You got to be thick skin. If you want to be in public domain, public office, you have to be thick skin. Feŋ maŋ soto jee, maŋ miŋ fo ntolu ma jaŋ. Kabiriŋ i be loo la, i be party leader and the secretary general of UDP, i be a castigate, i be muntoo le nuŋ? Now you don't want nobody to say anything about President Barrow. You don't want anybody to say anything about the state ministers, the permanent secretaries, the directors. So i ka wolu bee kumandi kaŋ ne ka a fo ko, this is very good. Atelu maŋ daaji ka waayi. Ite Suleiman Kamara, i maŋ i faŋo loŋ. Nonsense, stupid man.